Lafaz jih. Nah. Kemudian na geupakée Al-Qur'an keupada tulésan. Nyang bacaan tulésan nyan meungandung makna jih lagée makna kalam Allah nyang kadim. Sehingga pemakaian Al-Qur'an secara mutlak harus ataupun wajéb tapeugah kalam Allah nyang kadim. Karena pakon? Karena walaupun lafai nyang tabaca lé geutanyoe, lafai nyang teubiet bak babah geutanyoe hadisah, nyang namun peungeurtian jih jitunyok keupada makna kalam Tuhan lam azali, hanjeuet takheun Qur'an nyan hadisah. Qul huwallahu ahad, nyang kadim, lafai nyang tabaca lé geutanyoe nyan lafai hadis. Hai tanyoe boleh lôn baca, pakon hadis? Bunoe hana. Apa makna hadis? Keu na, ya gohlom na. Cuma bacaan lôn. Maka qul huwallahu ahad tahuköm kadim lantaran peungeurtian qul huwallahu ahad nyan saban lagée kalam Tuhan lam azali. Maka takheun kadim. Teutapi kon lafai qul hu nyang tapeuteubiet lé geutanyoe. Jadi kadim Al-Qur'an adalah kadim sifeut Allah nyang na dalam azali. Sabab Asy'ariyah nyang kheun kalam adalah sifeut nyang idong bak zat Allah. Nyang ka teuntée Allah kadim, sifeut pun harôh kadim. Hanjeuet sifeut dudoe, Allah kadim, jadi troh sifeut dudoe. Sama dengan Allah hana meusifeut, cit na pernah hana meusifeut dengan kalam. Jadi pendek kesimpulan, Al-Qur'an kalam Allah nyang kadim lantaran Al-Qur'an na geupakée keupada sifeut Allah. Ataupun kunhu hakikat Al-Qur'an adalah sifeut Allah nyang kadimah. Adapun lafai nyang tabaca lé geutanyoe, tulésan nyang meutuléh bak mushaf, nyoe sifeut kadimah nyang na dalam kitabah ataupun sifeut kadimah nyang na pada ucapan geutanyoe. Pakriban makna sifeut kadimah? Jinoe watée 17 Agustus nyoe neupeugah bandingan. 17 Agustus. Geuék camat geubaca. Peue geubaca? Camat watée geuék watée uroe 17 Agustus peue? Proklamasi kemerdekaan. Nyan baca nyan. Nyan lôn tanyong, peue teks nyan? Teks proklamasi kemerdekaan. Soe po teks? Soekarno Hatta. Nyang baca soe? Pak Cah. Jadi teks Soekarno Hatta nyang na bak bacaan camat. Keubeutulan nyan saban. Sabab camat pih ureuëng, Soekarno pih ureuëng. Jadi lafai jih saban, dumpeue laban. Nyan meunyoe lôn kheun qul huwallahu ahad, peue lôn kheun lôn kalam Allah. Meusoe kheun kalam Allah nyang lôn, peue makna lôn kheun kalam Allah? Jadi peungeurtian nyang lôn kheun na dalam kalam Allah bak azali. Jadi hakikat jih po. Man lôn baca deungon lafai lôn. Hana jeuet lôn baca lôn ngon lafai Allah, sabab Allah hana meulafai, hana meusuara. Kalam Allah hana meusuara, kalam lôn na meusuara, na lafai. Jadi lôn baca qul huwallahu ahad lôn adalah lôn baca kalam Tuhan dalam lafai lôn. Tapi nyan kalam Tuhan. Peue makna kalam Tuhan? Peungeurtian jih na bak sifeut Allah nyang kadim. Maka taisnad kalam Tuhan keupada ata geutanyoe baca, min haitsu sama arti, sama maksud. Jika neubuka hijab tadeungoe kalam Allah lam azali, sunggoh tapham lagée ata lôn baca tanyoe. Nyang lôn baca nyan kalam Allah dalam lafai lôn. Makna kalam Allah, isi jih adalah atra madlul kalam Allah dalam azali. Saban deungon madlul kalam Allah dalam azali. Kon madlul pih. Saban lagée atra nyang tapham dari kalam Allah lam Ghazali. Kiban, meunyoe geubuka hijab bak geutanyoe, deuh tadeungoe kalam Allah bila sautin wala lafdin, hana lafai kalam Allah dan hana suara, sungguh tapham lagée makna lôn kheun tanyoe dalam bahasa Arab. Maka qul huwallahu ahad geukheun kalam Allah min haitsu makna nyang pham dari lafai lôn ataupun di segi makna nyang neupham dari lafai lôn saban lagée pengertian nyang neuteupeue daripada kalam Allah dalam Azali jika deuh neudeungoe lé droe. Jadi inan mantong perbedaan. Jadi kon kulhu nyan, kon kulhu nyang lôn baca nyan kalam Allah. Peue cit pengertian kulhu nyan sama dengan pengertian kalam Allah lam Azali. Maka kheun qul huwallahu ahad nyan kheun kalam Allah. Jeuet taboh nan kalam Allah. Nyan meunyoe istilah di bahasa Arab, wujud syai', wujud sesuatu pada lafaz, wujud sesuatu pada tulisan, wujud sesuatu pada hifdzu, hafalan. Lam utak droeneuh neuhafai Quran, berarti droeneuh neuhafai kalam Allah. Peue makna droeneuh hafai kalam Allah? Na lafai-lafai nyang mukhayyalah. Makna mukhayyalah hana taucab, lafai nyang meukhayal lam ulée droe, nyang mubayang lam ulée droe, nyang dari lafai nyan pengertian jih saban lagée pengertian kalam Allah lam Azali. Berarti lam ulée droe na kalam Allah. Watée neuucab lé droeneuh, "Alhamdulillahirabbil alamin," nyang lafai droeneuh ka nyan, nyan na makna sinan, makna nyang saban lagée makna kalam Allah dalam Azali. Maka lafai droeneuh kheun lafai kalam Allah. Neutuléh dalam Quran, "Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad," neutuléh. Nyan tulésan nyan geukheun kalam Allah. Peue makna? Dalam tulésan nyan na lafaz nyang makna jih saban lagée makna deungon sifeuet qadimah nyang na bak Allah. Keumpat. Meunyoe hana brat muphom, na dikeue aju kalam Allah, hana awai, hana akhé, hana huruf, hana surat, kiban ha ipeuh mim cok waréh, hom. Nyan ka hana dikeue droe. Meulihat dan tanyong, nyang neukheun droe, peue nyang neukheun, neukheun keudeh. Nyang kalam Allah, hana suara, hana huruf. Sifeuet Allah, nyang idong bak zat Allah, nyang wajéb bak Allah, hana suara, hana huruf. Pakiban mah hana suara, hana huruf? Ha, jipoh mim, tikok baréh, hom. Nyan ka seb etikeuet droeneuh. Nyang pat, nyan ka seb neubri etikeuet oh na mantong. Memang kalau baca ilôn bukan kalam Allah, bukan kalam keudeh. Pokok jih kalam Allah geuh nyan. Nyan hana beurani teupeue lé droeneuh. Nyan meunyoe han seb, pura kheun pengertian lagée lôn peugah bunoe. Nyoe ék neupham bunoe, nyang lagée bunoe. Nyang huruf tabaca lé geutanyoe, nyang huruf. Huruf nyang tabaca lé geutanyoe, Allah, lam, mim, nun nyang tabaca lé geutanyoe teutap nyan hadeh. Teuma pakon sikheun nyang kalam Allah, lantaran pengertian jih saban lagée kalam Allah bak Azali, maka han jeuet takheun nyan hadeh. Sabab makna jih, ye. Nyan. Jih neukheun nyan teks Pak Camat. Han jeuet. Han jeuet kheun teks Pak Camat. Teutap teks Soekarno Hatta. Teks proklamasi Soekarno Hatta. Ndak Pak Camat baca, han jeuet kheun teks nyan. Teks nyan kheun keudeh. Lantaran pengertian jih, atra jih meudum-meudum. Jadi, menghormati jih. Meunyoe tapeugah nyan hadeh, ya, muwaham tu jih-jih, ha? Jih-jih hadeh. Maka han jeuet kheun nyan hadeh. Lagée lôn peugah bunoe aju. Nyan etikeuet mantong kalam Allah, hana suara, hana huruf, hana awai, hana akhé. Ya. Akibat ho. Berarti ayah ata geumuphom dari peue ata nyang tuléh bak Lauh Mahfuz, nyang Al-Quran nyan peue ata geumuphom dari lafai malaikat Jibril. Lafai. Boh lafai bak Lauh Mahfuz, boh lafai lam nyan. Lafai keu le, tulésan. Tulésan na tulésan bak Lauh Mahfuz, na tulésan dalam mushaf. Tulésan mushaf pun makhluk Allah. Tulésan bak Lauh Mahfuz pun makhluk Allah. Teuma lantaran geutuléh nyan, geutuléh kalam Allah, maka adak lam Lauh Mahfuz harôh takheun kalam Allah, adak dalam mushaf pun harôh takheun kalam Allah. Ya, sama pada madlul. Di tulésan Lauh Mahfuz makhluk. Lauh Mahfuz makhluk, tak tuléh ya. Cuma Quran dasar geutuléh lam Lauh Mahfuz, kemudian geupeutreun sekaligus keunoe langét donya. Dari langét donya geupeutreun lafai jih melalui Jibril kepada Muhammad menurut kejadian-kejadian. Nyan hana peureulée. Nyang peureulée dikeue, lagée dikeue bunoe dan hana peureulée perdalamkan. Bahkan Imam Ghazali hana peureulée peujiôh that peugah tauhid peugah. Takot bingong ureuëng awam hana jiteupeue lé jeuet keu sesat. Meunyan hana pipiyah jiôh, peue tapeugah hakikat-hakikat walau. Ka? Ya, ya. Jadi kalam Tuhan mana macam Quran kalam Tuhan, peue makna kalam Tuhan, sifat Allah dalam azali, hana suara, hana huruf. Nah, nyang ka tabaca lé geutanyoe, nyang tabaca geutanyoe pengertian jih saban lagée kalam Allah lam azali, sehingga nyan takheun kalam Allah lam azali, walaupun geutanyoe ba. Jadi maknanya kalam Allah dalam azali bak tulisan geutanyoe, kalam Allah dalam tulisan Lauh Mahfuz, kalam Allah dalam hafalan geutanyoe, kalam Allah dalam bacaan geutanyoe. Jadi na kalam Allah dalam tulisan, na kalam Allah dalam hafalan, na kalam Allah dalam bacaan. Bacaan, tulisan, hafalan nyan mandum peuneujeuet Allah. Cuman kalam Allah dalam tulisan, kalam Allah dalam bacaan, kalam Allah dalam hafalan, nyoe adalah pengertian jih saban lagée pengertian kalam Allah Taala dalam azali. Ya Lauh Mahfuz nyan peuneujeuet Allah jeuet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na peurtanyaan, Ayah Bacut. Lhée boh. Bagaimana hukum seorang wanita yang menikah dengan geutahkim kepada sidroe teungku gara-gara hana setuju dari wali, dari ayah? Karena ayah geuh han menikah, geutahkim bak sidroe teungku. Saboh teuk, gara-gara ayah geupasék untuk geucok ihtiyat, geutahkim droe geuh lom bak kuakét nyang keujadian nyang le. Le hana adil ayah geuh, meurasa karena geuh hana tinggai seumayang, sehingga geutahkim bak kuakét, meunan geuyue lé kuakét. Pertanyaan yang kedua. Saboh teuk na masalah nikah, Ayah, aju tiga. Ureuëng geupeunikah watée geupeunikah lé sidroe wali geuseubut nama ayah tiri, bin ayah tiri. Sah nikah? Geupeuna geutahkim. Han geutem, nyoe saboh nyoe leubeh leueng lagée na peurtanyaan. Han leubeh leueng saboh na dua. Pertanyaan yang pertama, geutahkim deungon sabab han geutem peunikah lé wali bansa. Geutahkim droe geuh bak soe? Bak teungku. Kon teungku kawakét, teungku mantong hana tamah kawakét. Ataupun hana tamah kadi bak teungku, ka saboh. Yang kedua, lantaran gobnyan aneuk zina, geupike, barang geu mak geuh zina gobnyan. Hah? Oh, hana adé. Oh, mungkin hana. Merasa kira zina. Zina ni zina, teupeue zina. Wali geukira hana adé, hana adé wali nyang geukira, maka geujak tahkim droe bak teungku kawakét. Ya, nyan dua boh peurtanyaan. Nyan mandua han sah tahkim. Di dalam kitab Syarwani, beda tahkim dengan tauliah. Tahkim menyerahkan urusan kepada ureuëng adil, walau na hakim lam gampông nyan, tetapi hana wali. Deungon mana fakét ka maté, han jeuet gaéb.